Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta guna minggu si reh, ibuat i bas Epesus 4 ayat 31 seh 32, katana bagenda. Tadingken cian ate, perampus, ras pernembeh. Olanai kam siisak-isaken ntah sicekurak-cekuraken. Olanai sitik pe erelem-elem. Tapi melias dingen mesayanglah sapih-sapih kam, sialem-alemen salah bagi Dibata enggo ngalemi kam i bas Kristus. Terjeng jenda. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus enda ikawitken ras PJJ-nta e me intergenerasional. Jadi, enda terikat ntah pe terhubung ku bas, ertina, PJJ kin dalam maknanya sendiri. Ertina PJJ e memang jabu, perpulungen jabu-jabu. Jabu itu kan ada anak, ada orang tua, lit ka lansia, lit Permata, KKR, lima kategorial lah ada di PJJ. Jadi memang jabu itu intergenerasional dia. Jadi, i bas kerina generasi hampir ada. La gia i bas tep-tep jabu, tapi i bas perpulungen jabu-jabu semua ada. Semua ada. Jadi, persadan kerina umur ntah pe generasi enda me disebut perpulungen jabu-jabu, jabu si pulung bagelah. Bage me ia kira-kira kekelengen Tuhan. E maka, adi siperdiateken perpulungen jabu-jabu, seri ertina ras perpulungen intergenerasional. Bage me lah. Sebab kerina lit i bas. E maka adi siperdiateken bahanta, bahan PJJ-nta, e dah kam judulna Kegeluhen si Mbaru i bas Kristus. Berarti adi sikawitken, memang, kegeluhen intergenerasional itu labo menukah untuk menjagasa. Menjaga hubungan antar generasi itu la murah. I bas kadena pe berbeda kin adi intergenerasi, bahkan adi kam si psikolog biasa nge ajarindu kami, adi pemikiran secara khusus, 25 tahun saja bedana enggo berbeda, ya. Enggo berbeda carana rukur bage. Langa ka nilai-nilai pada generasi-generasi tertentu. Jadi cara rukur kin pe enggo berbeda. Em iintergenerasionalken, em ihubungken, em ikawitken bage. Maka kekelengen Tuhan lit nge enda palasna maka terhubung enda kegeluhen si mbaru i bas Kristus. Enda me kepeken. Nah, jadi adina i bas latar belakang kitab Epesus, memang i je itekankan persadan kin, persadan kerina kalak, ya, kerina si nasa lit lebe. Maka persadan kerina kalak si ngaku anak-anak Dibata. Jadi memang kitab Epesus enda ada satu topik di samping topik yang lain yang ditekankan, e maka persadan. Itu. Kinirsadan i bas kerina tinepa. Jadi kinirsadan i bas kerina generasi. Kinirsadan i bas kerina anak Dibata, kinirsadan i bas PJJ. Itulah yang ditekankan. Bage ia kekelengen Tuhan. Maka ngerana kita kerna pengertian persadan enda, enda enggo situriken ndai labo menukah. E kap makana nggedang nge situhuna itulisken Paulus arah kitab enda. Tapi memang itangkap terus saja, 31, 32. Jadi, di dalam 3:1 itu isebutken kerna hal-hal negatif si mungkin labo memang intergenerasi ngenca serangna atau perpecahan tidak mampu menerima, labo ngenca, memang kerina jelma nge banci serangna persadan, tapi memang musuh besar kinirsadan intergenerasi ini ada di ayat 31 ini. Ini musuh besar. Mungkin banyak lagi ke atas, tapi yang kita bahas ayat 31. Misalna pertama cian ate. Cian ate enda dehndu repot kap enda. La teraloken, contoh lah ya, la teraloken kesuksesan orang muda, bagi. Kemampuan orang muda. Dah kam susah menghubungken e. Perampus. Perbedaan karakter-karakter si la kin beres bagelah. Perampus, pernembeh. Nah, ini kan biasana pekerjaan anak-anak si nguda enda. Pernembeh, anak muda ningen, anak tua pe, orang tua pe melala kang memang bagenda. Maka si isak-isaken. Orang muda, orang tua, orang tua ke orang muda, orang muda ke orang tua, si cikurak-cikuraken. Si cikurak-cikuraken enda pe biasa ka nge terjadi. Kerina grup orang tua encekurakken orang muda. Grup orang muda encekurakken orang tua, bage. Gualah banci terjadi hubungan yang sehat intergenerasional. Ah, kami mbarenda la kal bagah, bage. Memang anak muda si gundari enda la kin nari kuak lit beresna, bage umpamana lah ya. Adi bage dah kam susah, padahal i bas PJJ kerina umur lit. Ras kerina umur sikap mehuli. Saja bage ndai ia min ia, hal si enda harus memang dikeluarkan dari kehidupan kita sehingga kita kuat di dalam PJJ ini. Si cikurak-cikuraken, si elem-elem. Ngerana si, oh, pagi, oh, waktu aku ngerana, ntah kuban ka, gitu kan. Firman Tuhan pe enggo jadi bahan si elem-elem, lanai cocok. Lanai cocok. Maka adi ateta relasi intergenerasional ini baik-baik saja, ini tadi harus keluar, tidak boleh ada dalam diri kita. Cian, tidak boleh ada. Dengan kesuksesan anak muda, dengan kemampuan anak muda, tidak boleh ada. Perampus tidak boleh. Itu menghambat orang lain. An merampus kita ngerana, menghambat perkembangan karakter orang, kreativitas orang terhambat, pernembeh, sisak-sisaken, cekurak-cekuraken, semua itu menghambat. Maka la banci lit, adi ateta, apapun jenis relasina, memang labo banci lit. Asal lit benih si enda, sada dua lagi ya, enggo agak repot nanganisa, susah menjalinsa intergenerasi enda. Enggo kelompok-kelompok kari, orang tua, orang tua tidak bisa bergabung dengan orang muda, orang muda dengan orang muda tidak bisa juga bergaul dengan orang tua bage. Meng, lanai cocok bage. Nah, karena itu, kembangkanlah karakter si ayat 32. Melias, mesayang, sapih-sapih kam, si alem-alemen salah. Nah, itu kan bahasa luar biasa ini. Dan ini diangkat menjadi tema kita, melias dingen mesayang. Jadi ini karakter si mampu mengatasi semua masalah. Melias, penuh cinta kasih. Mesayang sapih-sapih kam. Nggak mungkin nggak hormat orang muda kalau orang tua ini betul-betul melias, betul-betul mesayang. Tidak mungkin sejahat-jahatnya orang tua, adi mesayang melias anak mudana, la mungkin jahat orang tuana. Bage nge sebalikna. Maka enda memang si harus dikuatkan dalam diri seseorang kalau memang dia mau menjalin relasi, khususna bas PJJ. Keleng atena aku, keleng ateku ia, gitu loh. Sama. Mesayang sapih-sapih kam, sialem-alemen, karena di dalam PJJ itu sudah pasti ada sakit hati, sudah pasti. Bagaimanapun kompaknya PJJ kita, kita pasti pernah merasa tersinggung, pengerana kalak, perbahanenna, atau apa segala macam. La pedah situtup-tutupi. Dan memang harus diselesaikan sialem-alemen salah. Itu penting. Mana yang salah, meminta maaf. Yang muda, yang tua, sama. Bage maka cocok bertumbuh relasi intergenerasional bas PJJ-nta enda bage. Ise salah, ia mindo maaf. Baik orang tua. Enggo pe orang tua, la kabo cocok adi ngaturi saja. Sebagai orang muda pe, la kabo cocok njawapi lalap, bage. Jadi memang harus sama-sama kita. Sama-sama kita membangun relasi dengan karakter melias. Jadi merawa pe kap banci alu melias tanpa ada ketersinggungan atau keterhinaan akap kalak si deban. Kita tidak sedang merendahkan orang lain ketika memberitakan si mehuli, si la sesuai ras dirina pe minda, diringku misalna. Contoh umpamana, nina orang tua kerna aku misalna, "Ih, lang pe adina, aku Mamak Lona igelari da kam." Nina, "Lang pe adi Nande Lona lo kap ken beres." Ah, itu kan menyangkut harga diriku. Menyangkut harga diriku. Si mungkin tidak boleh. Tapi adina mesayang seseorang yang mengkritik tadi, katakenna man bangku, "Ih, situhuna da kam, enggom kam sikap kal. Tambahindu ndai kerna si enda, ih, enggo seh kal jorena." Ah, gitu. Itu kan mesayang. Mesayang itu karena perbuatan. Termasuk gestur tubuh. Reh bage ku perpulungen, adi gesturta tidak seperti sedang menerima dengan baik, idah nge. Sada PJJ pe kita labo siap meriah, adina gestur temanta dan sebagainya, tidak ada keramahtamahan, tidak ada mesayang, tidak ada keleng ate. Itu harus itu. Intergenerasi ini. Kuakap penting. Kam si enggo galang anak-anakndu, iya, berkewajibanlah nampati kami si kitik denga anak kami. Bagaimana kami harus mendidik supaya siap, bagus-bagus semuanya. Jangan cekurakkenndu sama orang lain ketika anak kami yang muda ini gutul. Pemege maka melias. Jangan cekurakkan sama PJJ yang lain atau orang yang lain. Tapi bagaimana kam mensupport, bagaimana kam menguatkan orang muda, man bandu orang tua. Inilah intergenerasional. Inilah enaknya kalau sudah banyak yang berpengalaman di sektor kita. Kita banyak guru, banyak teladan kita. Bage ia. Adi melala orang muda, banyak energi, banyak kreativitas. Bage. Banci kak si nenen kam, apai pe kita banci ngenenca. Memang beda zaman, beda karakter, beda nilai atau tata nilai, ciri-ciri nilai kehidupan yang dimunculkan. Misalnya di baby boomers ia, lahir-lahir seh tahun 64 lah. Biasana da kam, ia loyal jelmana, setia. E kak maka PJJ pe kalak si bage da kam, jam 7 ningen, jam 7 kurang suku ia enggo reh bage. Em si melimber kakna si ngude jam 7 lewat suku rumah nari bage. Memang orang seperti ini dia setia, loyal, dia kerja keras. Dan memang dari sisi finansial dia sedang, ya, sedang selesai untuk berjuang, ya. Bage. Bage kira-kira maka rusur pandangen agak si metua, si nguda. Gelah enggo sieteh kari, dengan siapa kita berteman, sebagai generasi siapa pe kita. Adi generasi X misalna, dia lahir tahun 65 sampai 80. Aku je kap ena. Bas generasi si enda. Biasana nilai-nilai utama dalam hidupnya, dia orangnya mandiri. Maka kehidupan pekerjaannya, di situlah balance-balance-nya gitu. Gitu ya. Dan efisiensi, karena dia ada yang sedang diperjuangkannya di sini. Nah, bayangkenndu kam min ras si tua ndai loyal dia, karena dia sudah nampak kesetiaannya bagelah. Jenda sangana kal efisiensi gitu ya. Efisiensi. Maka terkadang efisien ningen e mirip-mirip memang ras pelit enda ya. Mirip ras pelit. Enda tantangenna ka man orang tua. Kadang anak ini terlalu pelit sehingga orang tua merasa kurang diperhatikan ya. Itu dari tata nilai secara umum. Adi karakter-karakter banyak lagi ini. Makana adi generasi Y ia milenial nina, seh 81 seh 96, fleksibel, enggo mulai fleksibel orangnya. Maka orangnya teknologi sudah mulai dia pakai. Kak kan si enggo ka kari, melala kok pemeteh kene nina ka kari baby boomers e. Anjar, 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 anjar nina. Ia memang kai gelarna, caranya pelan-pelan tapi pasti gitu. Kalau orang teknologi ini kan mengembangkan diri bagus, banyak. Ya pokoknya orangnya lebih maju jauh lah. E kak si enggo repot akap si tertuan ka bagela. Beda-beda kin nilaina, adi generasi Z, 97 sampai 2012. Biasana ini asli atau palsu. Ya gitu kan? Maka cepat. Ini udah cepat ini generasinya. Cepat, kai-kai pedas. Ya, kai pe lo terudu nia, endam. Bage ia ya. Maka generasi Alpha nina, ia, enggo ka nilaina adaptif. Oi, cepat beradaptasi, bage. Sangat digital, cepat belajar. Tipenya visual, bage. Enggo ka ku je ia arahna. Em kerina intergenerasi si ban persadan ndai. Gua kin siakap maka banci bage kuak si ban enda. Nah, adi si perdiateken bas diskusi, rikutken bahan ogenta nina, kai si man tadingenken enggo ndai, ah? Enggo ndai ayat 31. Enam si man tadingenken tah lit denga si deban bas kita, tadingken saja kerina. La pe si ayat 31 e tah lit si deban si la siak rorat, janah pecah-pecah bana kalak, tadingken saja kerina. E maka si peduaken, kundul kita perterpuk merga ntah beru, jenari saling pegegehilah kita, alu nuriken kerna perbahanen si mehuli si enggo pernah silakoken ras ulihna. Ibenaken arah umur ise si meganjangna, jenari iterusken ka ku umur si meterukna. Enda kita isuruhna, ya, saling pegegehi, alu nuriken kerina perbahanen si mehuli si enggo pernah silakoken ras ulihna. Saling menguatkan di sini, ya, intergenerasi ini. Banna perberu, silakan, bagus. Perberu, permerga, saling menguatkan, atau kiri kanan, saling menguatkan, boleh. Enda me iakap kami i bas minggu enda kekelengen Tuhan. Kam karina mbahisa, Tuhan si masu-masusa, katana erbuah i bas kegeluhenta. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina. Bujur.